A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh muangx dienx taaih nyei waac yaac lengc jeiv nyei haiz maaih camv dauh nyei dongh ndo wuov muangx naaiv deix zunh doz nyei waac nor, laengz zingh ndo wuov loz-dorc orqc, dongh ninh duqv gorngv taux gorngv ninh za'gengh muangx ndo wuov yie zunh doz yiem naaiv dienx taaih daaih lauh nyei orqc, yaac za'gengh ndo wuov zanc-zanc muangx yaac laengz zingh meih oc loz-dorc aac. Yaac fih hnangv nyei yaac hnamv daaih maaih camv dauh nyei dongh muangx naaiv dienx taaih nyei waac yaac muangx Ging-Sou nyei waac. Mv gunv maiv hiuv duqv fai mv duqv gorngv mbuox mv baac sienx gorngv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei mienh muoz orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei orqc, yiem Da'nyeic Ko^lin^to. Ih hnoi mbuo daaih taux Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'nyeic mingh taux da'cietv yiemc orqc. Mbuo mv doqc Ging-Sou camv mv baac mbuo doqc yietc nangv nangv nyei nor, mbuo maaih maanc porv mengh camv jiex ndaangc mbuo yaac ziangh hoc mv nangc gaux bun mbuo haih bieqc hnyouv camv orqc. Hnangv naaic, oix doqc ndo wuov yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'nyeic mingh taux da'cietv yiemc orqc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux nyei se Ziouv nyei gong-mienh nyei maengc, fai mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc oix zuqc hnangv haaix, lengc jeiv dongh zoux Ziouv nyei gong-mienh nyei gong fai ninh mbuo buangh nyei se hnangv haaix. Nor mbuo oix doqc yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'nyeic mingh taux da'cietv yiemc orqc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc yaac duqv nyei oc. Yiem da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Tov meih mbuo zoux hnyouv jangv zipv yie mbuo. Yie mbuo maiv zoux dorngc jiex haaix dauh, yaac maiv yuoqc haaix dauh zoux jiex waaic sic. Yie mbuo yaac maiv zoux kuei jiex haaix dauh. Yie hnangv naaiv gorngv maiv zeiz oix dingc meih mbuo zoux dorngc. Yie zungv gorngv jiex nyei. Yie gengh hnamv haic meih mbuo. Maiv gunv ziangh fai daic, nyunc caux meih mbuo yietc ndui. Yie za'gengh bungx hnyouv caux meih mbuo gorngv yaac a'hneiv haic meih mbuo. Hnangv naaiv orn duqv yie nyei hnyouv haic. Yiem yie mbuo buangh zuqc nyei yietc zungv naanc zingh, yie yaac njien-youh taux daauh. Yie mbuo mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc, yie mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Taux haaix buangh zuqc kuonx naanh, yie mbuo zuqc caux mienh nzaeng jaax, hnyouv gu'nyuoz yaac gamh nziex nyei. Mv baac Tin-Hungh, dongh tengx hnyouv nzauh nyei mienh jaiv nzauh, bun Tidatc daaih lorz yie mbuo ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv. Yaac maiv zeiz ninh kungx daaih hnangv. Ninh yaac mbuox yie mbuo, meih mbuo hnangv haaix nor orn ninh nyei hnyouv. Ninh gorngv meih mbuo za'gengh oix buatc yie haic. Meih mbuo nzauh haic, meih mbuo yaac jorm hnyouv yie, ziouc bun yie jaa orn-lorqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien oix muangx haiz Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh ganh tengx benx domh fin-saeng porv mengh yaac njaaux yie mbuo Tov Ziouv ganh gunv jienv longc yie zoux meih nyei bou, taan meih nyei kuv fienx, zunc meih nyei zien leiz, bun mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv fu'jueiv domh mienh, m'jangc m'sieqv, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, haaix norm deic-bung, Ziouv aac, tov meih korv-lienh longc Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, haih bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc yiem yie mbuo Iu-Mienh nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tengx zunh doz nyei mienh caux muangx nyei yietc zungv lomh nzoih hoqc hiuv yaac caux jienv hlo faaux yiem sienx fim. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac yaac za'gengh benx hnangv lingh wuonh nyei hnaangx. Se gorngv mbuo doqc, mbuo muangx, mbuo hoqc hiuv, se haih tengx mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv faaux. Jiex daaih mbuo duqv mangc naaiv buonv Ging-Sou, mbuo yaac hiuv duqv gorngv jiex daaih 2000 norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Setv mueiz da'luoqc zaang Baulo fiev bun dongh sienx nyei mienh fai bun zipv naaiv buonv Ging-Sou nyei Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz hiuv gorngv ninh mbuo se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Weic naaiv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc oix zuqc zoux cing-nzengc, oix zuqc zoux maaih fangx zeiv hnangv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei fangx zeiv se cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv cing-nzengc nyei maengc se daaih haih maaih hatc maaz, maaih qaqv haih goiv yienc ganh dauh nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih fih hnangv nyei ih zanc daaih taux da'cietv zaang jiez gorn yiem da'nyeic yiemc dongh mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem da'nyeic mingh taux da'cietv yiemc gorngv taux Baulo duqv fiev zeiv fienx bun taux naaiv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Liuz Baulo yaac duqv gorngv taux ninh hnangv haaix nor buangh nyei jauv se hnangv haaix, mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dongh leih go Tin-Hungh, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv yiem da'cietv yiemc mbuo cingx daaih bun nqoi benx buo nzunc oix gorngv taux naaiv norm dorngx, gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh fiev nyei naaiv zeiv fienx. Weic naaiv yiem da'nyeic yiemc mingh taux da'cietv yiemc se oix gorngv taux Ziouv nyei gong-mienh nyei maengc se hnangv haaix, fai ninh buangh nyei jauv hnangv haaix, mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor orn ninh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo hiuv duqv taux naaiv norm jiu-baang, dongh ninh kuinx nyei waac, ninh fiev nyei waac mingh taux naaiv norm jiu-baang. Liuz zuqc maaih mienh hnangv nor maiv a'hneiv zipv ninh nyei waac, maaih mienh ngaengc ninh nyei waac, maaih mienh maiv a'hneiv zipv ninh, yaac ngaengc ninh gorngv nyei waac fai ninh njaaux nyei jauv. Mv baac maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo buatc Baulo nyei eix leiz, ninh nyei maengc, mbuo buatc taux da'yietv ninh maaih hnyouv hnamv haic jiu-baang. Se gorngv mbuo mangc da'nyeic yiemc mingh taux da'feix yiemc, mbuo buatc taux naaiv dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai Tin-Hungh nyei gong-mienh fai Baulo, Ziouv nyei gong-mienh naaiv, ninh da'yietv maaih hnyouv hnamv haic jiu-baang. Ninh gorngv da'nyeic, Tov meih mbuo zoux hnyouv jangv zipv yie mbuo. Yie mbuo maiv zoux dorngc haaix dauh, yaac maiv yuoqc haaix dauh zoux waaic sic. Yie mbuo maiv zoux kuei jiex haaix dauh. Yie hnangv naaiv nor gorngv maiv zeiz oix dingc meih mbuo zoux dorngc. Yie zungv gorngv jiex nyei, yie gengh hnamv haic meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo za'gengh hnamv haic jiu-baang, lengc jeiv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Maiv gunv mienh camv maiv a'hneiv zipv ninh mbuo, maiv gunv mienh maiv muangx ninh nyei waac, fai maaih mienh doix-dekc ninh njaaux nyei jauv, mv baac ninh corc hnamv haic. Maiv gunv ziangh fai daic nyunc caux jiu-baang yietc dui. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic? Weic naaiv ninh za'gengh hnamv, se gorngv haih benx mingh duqv, ninh zungv oix caux jienv wuov deix, maiv gunv daic fai nangh se haaix nor, oix bun ninh mbuo duqv njoux, oix bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix tengx ninh mbuo, oix njoux ninh mbuo, oix dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Baulo nyei hnyouv. Ninh hnamv haic naaiv jiu-baang mienh muoz, maiv gunv buangh mienh daanh, maiv gunv buangh zuqc naanc zingh, ninh yaac hnangv nor maiv tuix bouc. Yiem da'feix yiemc, Yie za'gengh bungx hnyouv caux meih mbuo gorngv yaac a'hneiv haic meih mbuo. Hnangv naaiv oix duqv yie nyei hnyouv haic. Yiem yie mbuo buangh zuqc nyei yietc zungv naanc zingh, Hnangv nor yie yaac njien-youh taux daauh. Yiem yie mbuo buangh zuqc nyei yietc zungv naanc zingh yie mbuo yaac njien-youh taux daauh. Mienh muoz-doic, weic zuqc Baulo maaih hnyouv hnamv jiu-baang, maiv gunv ninh buangh nyei naanc zingh ninh yaac haiz a'hneiv njien-youh weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv bun ninh duqv buangh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, hnamv jiu-baang, fai hnamv nyei hnyouv buangv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih a'hneiv yiem naanc zingh nyei ziangh hoc, ziouc haih njien-youh orn-lorqc maiv gunv mbuo zuqc siouc kouv buangh naanc zingh. Mienh muoz-doic, naaiv benx yietc norm hnyouv dongh longx haic nyei hnyouv, hnangv Ziouv Yesu nyei hnyouv, dongh hnamv jiu-baang, liuz bun ninh haih hnangv nor kuinx, haih fiev fienx, haih orn hnyouv, maiv gunv mienh maiv a'zipv, mv baac ninh kuinx wuov deix bun muangx Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tengx mbuo mouz laanh mienh maaih naaiv nyungc hnamv bun taux Ziouv nyei jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh. Liuz mbuo ziouc haih maaih qaqv haih hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Baulo benx yietc dauh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong henv haic. Mv baac mbuo buatc taux ninh maaih ziangh hoc tuix bouc. Da'nyeic mbuo buatc taux yiem da'5 yiemc, maaih ziangh hoc tuix bouc, maaih hnyouv tuix bouc. Ziouv nyei gong-mienh mv zeiz cie, mv zeiz ndo wuov hlieqv, maiv zeiz la'bieiv dongh maiv haih hnangv nor tuix bouc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gunv ndongc haaix zoux gong ndongc haaix henv, mbuo laaic duqv Baulo benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc ninh. Ninh benx haengh douh za'gengh zoux gong jangv yaac zoux gong camv. Mv baac ninh maaih ziangh hoc tuix bouc. Ninh gorngv yiem da'5 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Yie mbuo mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc, yie mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Taux naaic buangh zuqc kuonx naanh. Yie mbuo zuqc caux mienh nzaeng jaax, hnyouv gu'nyuoz yaac gamh nziex nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Baulo hnangv naaiv fiev bun jiu-baang duqv buatc taux ninh mau nyei dorngx fai ninh tuix bouc nyei jauv? Maaih ziex nzunc mbuo zoux bieiv nyei mienh fai zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, bieqc hnyouv dorngc gorngv, maiv horpc zuqc mbuox jiu-baang taux mbuo mau nyei dorngx, fai maiv zuqc bun mienh hiuv taux mbuo gamh nziex nyei jauv, weic zuqc se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh fai zoux bieiv fai zoux fin-saeng liuz, mbuox mienh taux mbuo mau nyei dorngx, taux mbuo hnangv nor gamh nziex nyei nor, hnangv jangx mv puix. Se gorngv hnangv naaic, bieqc hnyouv se benx bieqc hnyouv nyei dorngc nyei jauv. Baamh gen njaaux mbuo gorngv, se gorngv mbuo zoux bieiv se maiv horpc zuqc tuix bouc, fai mbuo zoux m'nqorngv nor oix zuqc hnangv nor, maiv dungx bun mienh buatc taux mbuo mau nyei dorngx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic se bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv hnangv naaic, Tin-Hungh maiv longc Baulo nyei maengc. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv horpc zuqc bun mienh hiuv taux zoux fin-saeng fai zoux Ziouv nyei gong-mienh maiv maaih qangx tuix bouc nor, Tin-Hungh maiv fiev naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv hoqc hiuv. Tin-Hungh yaac maiv bun Baulo fiev taux ninh ndongc haaix kuonx hnyouv fai ninh nzauh, ninh gamh nziex nyei jauv bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Weic naaiv Tin-Hungh bun fiev njiec yiem naaiv bun cing gorngv, naaiv se benx yietc norm dorngx dongh mbuo lomh nzoih duqv hoqc hiuv gorngv, maiv gunv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, maaih ziangh hoc haih tuix bouc, maaih ziangh hoc haih maaih hnyouv tuix bouc. Se gorngv mbuo mangc Baulo fiev nyei naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux ninh gorngv, Yie mbuo mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc, yie mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se zoux bun Baulo haih tuix bouc. Maaih ziex nzunc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei gong-mienh, fai zoux fin-saeng nyei mienh, zoux gong camv, zoux gong hniev, zoux ziex nyungc gong, maiv maaih qangx duqv hitv kuonx. Weic naaiv cingx daaih zoux bun hnangv nor maaih hnyouv tuix bouc. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien nyei. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih gong camv haic zoux zungv zoux maiv nangc hingh, liuz zoux bun mbuo maiv maaih qangx duqv hitv kuonx, maiv maaih qangx duqv dingh, duqv hitv kuonx. Hnangv naaic, zoux mingh zoux daaih maiv lauh mbuo haih tuix bouc. Baulo ganh nyei ziangh maengc yaac fih hnangv. Ninh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, mingh ziex norm dorngx benx haengh douh zunh kuv fienx. Ninh gorngv ninh mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc, ninh mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx oc. Weic naaiv cingx daaih hnangv nor, zoux bun ninh hnyouv tuix bouc. Se gorngv ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-mienh liuz, mbuo zoux gong maiv nangc duqv hitv kuonx. Tov Ziouv tengx mbuo oc. Oix zuqc hnamv mangc gaax, oix zuqc lorz ziangh hoc hitv deix kuonx. Weic naaiv yie oix orn hnyouv yie ganh caux mienh muoz-doic, dongh lengc jeiv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, dongh maiv maaih qangx duqv hitv kuonx, oix zuqc lorz deix ziangh hoc daaih hitv kuonx weic bun mbuo maiv tuix bouc. Baulo nyei nyungc zeiv, weic zuqc ninh maiv duqv hitv kuonx, ninh yaac aengx maaih buangh zuqc haaix nor? Kuonx naanh, buangh zuqc ziex nyungc, hnyouv gu'nyuoz yaac haiz gamh nziex weic zuqc mau, maiv maaih qangx duqv hitv kuonx, maiv duqv nitv fatv Tin-Hungh fai maiv maaih qangx lengc jeiv daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Weic naaiv sin zaangc mau njiec cingx daaih bun hnyouv yaac haiz gamh nziex fai bun hnyouv tuix bouc njiec. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo lengc jeiv haih maaih ziangh hoc duqv hitv kuonx. Se gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou, mbuo buatc ziex dauh nyei nyungc zeiv. Ziouv Yesu ganh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu zoux Tin-Hungh nyei gong zunh Ziouv nyei kuv fienx, liuz Yesu zoux ziangx gong kouv aqv lungh muonz. Yesu faaux nzangv mingh, sai-gorx mbuo nzaeng jienv nzangv mingh nyei ziangh hoc, Yesu hnangv haaix nor? Bueix njormh yiem wuov hitv kuonx. Yesu ganh yaac oix zuqc lorz ziangh hoc hitv kuonx. Mbuo jangx zuqc ndau wuov yiem Da'yietv Hungh Douh 19 zaang da'10 yiemc, E^li^yaa tuix bouc nyei ziangh hoc, E^li^yaa laaic duqv ninh ganh nduqc dauh hnangv dongh caux hnamv Tin-Hungh, dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh ninh biaux Ye^se^mben nyei ndau wuov hungh maac oix hoic ninh nyei maengc. Liuz ninh ziouc haiz tuix bouc haic. Liuz ninh haiz haaix nor? Weic zuqc ninh zoux gong hniev kouv, ih zanc ninh tuix bouc weic zuqc sin zaangc hei njiec. Weic jiex daaih ndaangc naaiv ninh caux Ye^se^mben nyei wuov jaav nyei njaaux leiz nyei mienh borngz doix-dekc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, zoux lingh wuonh nyei mborqv jaax. Liuz ih zanc ninh mau njiec weic zuqc ninh zoux ziangx gong, ninh haiz tuix bouc. Mv baac Tin-Hungh orn ninh nyei hnyouv, aengx tengx ninh souv jiez sin daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx yietc nyungc nyungc zeiv dongh mbuo buatc yiem naaiv. Zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai Ziouv nyei gong-mienh maaih ziangh hoc tuix bouc. Maiv gunv ndongc haaix hnamv jiu-baang, ndongc haaix hnamv Tin-Hungh nyei gong, mv baac oix zuqc lorz ziangh hoc hitv deix kuonx weic bun mbuo haih maaih hnyouv jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh camv jienv faaux. Weic naaiv ih hnoi se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh dongh zoux fin-saeng maiv maaih qangx duqv hitv kuonx nor, oix zuqc lorz ziangh hoc. Liuz jiu-baang doic yaac mv dungx bieqc hnyouv dorngc, gorngv se gorngv fin-saeng hitv kuonx nor, hnangv haaix nor haaix jangx mv horpc zuqc hitv kuonx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo benx jiu-baang nyei mienh muoz, oix zuqc bieqc hnyouv naaiv norm dorngx, yaac mv zuqc guaix fin-saeng fai ni, nqemh fin-saeng gorngv, ov, fin-saeng hitv kuonx naaic mv duqv fai mv horpc zuqc hitv kuonx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se bieqc hnyouv dorngc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, lengc jeiv se gorngv ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, hnangv Baulo ninh gorngv, ninh tuix bouc weic zuqc ninh maiv duqv hitv kuonx. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx se gorngv ih hnoi mbuo haiz tuix bouc, oix zuqc maaih ziangh hoc duqv hitv deix kuonx weic bun mbuo maaih qaqv haih fu-sux Tin-Hungh camv jienv faaux. Liuz yiem setv mueiz nqa'haav laai da'6 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac Tin-Hungh tengx hnyouv nzauh nyei mienh jaiv nzauh, bun Tidatc daaih lorz yie mbuo ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv. Yaac maiv zeiz ninh kungx daaih hnangv, ninh yaac mbuox yie mbuo, meih mbuo hnangv haaix nor orn ninh nyei hnyouv. Ninh gorngv, meih mbuo za'gengh oix buatc yie haic. Meih mbuo nzauh haic, meih mbuo yaac jorm hnyouv yie, ziouc bun yie jaa orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc orn-lorqc. Baulo duqv fiev taux ninh maaih njien-youh orn-lorqc. Ninh maaih ziangh hoc za'gengh fu-sux Tin-Hungh hnamv haic jiu-baang. Liuz maaih ziangh hoc tuix bouc weic zuqc maiv duqv hitv kuonx. Liuz ninh yaac aengx maaih ziangh hoc dongh orn-lorqc haic weic zuqc buatc Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx, weic zuqc maaih Tin-Hungh tengx ninh jaiv nzauh. Ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh dongh tengx hnyouv nzauh nyei mienh jaiv nzauh. Mienh muoz-doic aac, ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ninh hiuv dingc Tin-Hungh tengx ninh jaiv nzauh. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih hiuv nyei fai gorngv Tin-Hungh haih tengx meih jaiv nzauh? Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh jaiv nzauv. Tin-Hungh bun Tidatc, Tidatc se benx juangc gong zoux nyei mienh, daaih lorz ninh, daaih lorz Baulo, orn ninh nyei hnyouv caux ninh, buangh ninh. Mienh muoz-doic, nzunc baav juangc gong zoux nyei mienh haih tengx bun mbuo duqv orn-lorqc. Ih hnoi mbuo duqv orn-lorqc weic mbuo juangc gong zoux nyei mienh maaih nyei fai? Hnangv naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc nzunc baav juangc gong zoux nyei mienh za'gengh haih tengx mbuo duqv orn-lorqc weic Tin-Hungh nyei gong orn-lorqc. Baulo ninh haiz laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tidatc. Tidatc se benx yietc dauh dongh ninh caux jienv zoux gong nyei mienh. Liuz Tin-Hungh yaac longc Tidatc daaih lorz ninh, orn ninh nyei hnyouv. Mv daan Tidatc hnangv, dongh caux ninh juangc gong zoux nyei mienh. Mv baac dongh bun Baulo duqv njien-youh orn-lorqc, haiz a'hneiv maaih hnyouv qaqv faaux, se weic jiu-baang doic yaac fih hnangv. Ging-Sou hnangv gorngv, ninh gorngv, Meih mbuo za'gengh oix buatc yie haic. Meih mbuo nzauh haic yie mbuo. Meih mbuo yaac jorm hnyouv yie, ziouc bun yie jaa orn-lorqc. Naaiv Baulo gorngv nyei waac. Baulo gorngv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yaac jorm hnyouv haic taux ninh, guaax hnyouv taux ninh, ziouc bun ninh hnangv nor haiz maaih njien-youh orn-lorqc. Maiv gunv ninh buangh zuqc kouv naanc, maiv gunv ninh youh nzauh fai tuix bouc, mv baac ninh duqv fienx yiem Tidatc daaih gorngv jiu-baang yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang yaac jangx taux ninh, yaac jorm hnyouv nyei guaax hnyouv taux ninh. Weic naaiv cingx daaih tengx duqv ninh, bun ninh maaih hnyouv qaqv faaux fu-sux Tin-Hungh, bun ninh hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh hnangv nor haih tengx ninh jaiv nzauh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh maengc, maaih ziangh hoc mbuo tuix bouc, maaih ziangh hoc mbuo haiz hnangv nor maaih orn-lorqc. Naaiv se weic jiu-baang, mienh muoz-doic. Weic Baulo nor, Tidatc caux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang za'gengh tengx ninh maaih orn-lorqc njien-youh haic, weic zuqc naaiv deix mienh muoz se benx dongh ninh hnamv haic nyei jiu-baang. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se dongh ninh hnamv haic nyei jiu-baang. Weic naaiv buatc naaiv deix jiu-baang nyei mienh muoz jorm hnyouv, ninh yaac za'gengh haiz orn duqv ninh nyei hnyouv, haiz maaih orn-lorqc haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei mienh muoz yiem haaix norm jiu-baang, bun mbuo nyei maengc haih orn duqv fin-saeng nyei hnyouv, bun mbuo nyei maengc haih orn duqv dongh goux mangc mbuo nyei lingh wuonh zoux fin-saeng yiem mbuo nyei jiu-baang nyei mienh, bun mbuo nyei maengc haih orn duqv jiu-baang nyei ndo wuov bieiv fai zoux jiu-baang nyei gong-mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo, bun mbuo haih laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac bun mbuo haih tengx dongh tuix bouc nyei mienh, yaac bun mbuo haih bieqc hnyouv taux zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh maaih ziangh hoc haih tuix bouc. Maiv gunv mbuo buatc ninh mbuo zoux fin-saeng, ninh mbuo zunh doz zunh kuv fienx cuotv gormx lungh ndiev, mv baac ninh mbuo maaih ziangh hoc haih tuix bouc. Weic naaiv mbuo oix zuqc maiv la'kuqv weic naaiv deix fin-saeng daux gaux, fai oix zuqc maiv la'kuqv weic Tin-Hungh nyei gong-mienh daux gaux, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv se benx Tin-Hungh a'hneiv haic nyei nyungc zeiv. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem 2 Ko^lin^to 7 zaang, yiem 2 yiemc mingh taux 7 yiemc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc taux Ziouv nyei gong-mienh nyei maengc, dongh Baulo gorngv taux ninh buangh nyei jauv. Ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv jiu-baang. Ninh maaih ziangh hoc tuix bouc, weic zuqc ninh maiv qangx duqv hitv kuonx, maaih ziex nyungc la'nyauv ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh zungv haiz gamh nziex. Mv baac Tin-Hungh tengx ninh, orn ninh nyei hnyouv, bun Tidatc daaih orn ninh, yaac bun Tidatc duqv gorngv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei mienh muoz-doic yaac hnamv yaac jangx taux ninh, dongh ninh yaac hnamv haic nyei jiu-baang, ziouc orn ninh nyei hnyouv henv faaux daaih fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh muoz, tov Ziouv longc mbuo nyei maengc haih orn, haih tengx zunh doz mienh fai zoux fin-saeng dorh jiu-baang nyei mienh, dongh ninh mbuo tuix bouc nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo benx fin-saeng fai se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang fai yiem haaix yaac baac, se gorngv ih hnoi mbuo benx dongh tuix bouc nyei ziangh hoc, tov Ziouv Tin-Hungh ganh orn meih nyei hnyouv oc, mienh muoz-doic. Liuz, tov Ziouv tengx mbuo maaih qangx duqv hitv kuonx, duqv maaih qangx tipv qaqv yiem Tin-Hungh daaih, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, liuz laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mienh muoz-doic haih jorm hnyouv faaux. Se gorngv ih hnoi haaix dauh dongh haiz tuix bouc weic fu-sux Tin-Hungh, haiz tuix bouc weic zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx orn mbuo nyei hnyouv, tipv qaqv mbuo oc zoux gong yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh ganh haih tengx hnyouv nzauh nyei mienh haih jaiv nzauh. Tin-Hungh ganh haih tengx mbuo jaiv nzauh duqv. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh, bun yie mbuo nyei hnyouv za'gengh hnamv haic Ziouv nyei jiu-baang. Ih hnoi se gorngv haaix dauh maaih hnyouv tuix bouc, maaih hnyouv nzauh, kuonx hnyouv, tov Ziouv ganh tengx jaiv nzauh. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo buangh nyei ziangh hoc, maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz ken ninh mbuo faaux daaih, dongh buoz mau nyei mienh haih duqv ken faaux, zaux mau nyei mienh haih duqv caeng faaux daaih, haih maaih qaqv ei jienv sienx fim mingh. O Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun yietc zungv mienh muoz-doic dongh ih hnoi tuix bouc nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih tengx ninh mbuo. Liuz Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx ninh mbuo oc. Korv-lienh bun ninh mbuo haih maaih ziangh hoc duqv hitv kuonx, maaih ziangh hoc duqv tipv qaqv yiem Singx Lingh, yiem Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv buangv nzengc ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tuix bouc nyei mienh duqv Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo haih henv faaux daaih. Mau nyei mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac caux dongh yiem bun mbuo maaih ndau wuov hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih, maaih Ziouv nyei baengh orn oc. Tin hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 0776. 095 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.